Bagenzi, nizeye ko meze neza, nanjye ndaho. Ndi mu kamodoka bita Uber. Hello. Abantu bakora taxi ino muntu uze muri Kenya nasanze ni hatari kwa kundi twebwe usanga nko mu Bwiza waja kw'ibarabara iri hari parking, waja kuri indi barabara hari parking, ariko ino siko bimeze na gatoya, siko bimeze kabisa. So, nimetoka nimechukua tu mteja hapo pana noma. Ino umuntu adakoresha internet afite ikibazo gikomeye kabisa. Aha ndavuga i Nairobi, kubera ko ibintu byose ni online. 200. Ngishika ngaha narafashe moto, ndayibwira niyo bana je nije ngiye yitwa naka gutya. Arambwira ati uriha amahera ya dushitse cyane akora mu mufuko, ndayamuha. Ni kuri kwa Mungu atayanze. Ile namba yako tu ama nini? Yarayanze ngo ni mpaka ndayamuha intuze ngo umuntu yakira ara amanota ari cash, ngo yakira ari électronique. Ndavuga nti mana yanje, électronique neje kwivyo atavyo nzi, nta na simukadi yo ngaha nari bwagure. Wumva rero bo aho bageze. Izi tagisi bazita Uber, sorry. Okay, izi tagisi bazita Uber, ariko kugira ngo uyironke urayibukinga. Ndakubaze monsieur, urarinda iyo uyibukinze uravuga ngo untora aha unjana hariya? Ubukinze we aho uri haba hariko. Aha ahubwo woca uvuga aho ugiye. Location iwawe isanzwe ayibona, babona aho bukinze uri. Wowe uca ushirako aho ugiye gusa. Aca akubwira ati amera naya. Amahera acaza aca yiyandika ama wewe bivanye n'amahera uba ari izitandukanye. Wowe uca uraba iyo ushaka. Zima muziki kidogo mister. Muziki zima kidogo. Online. Aha. Urumva rero bica bisaba yuko barakuzanira taxi niniya zitoyi itwara abantu batatu, itwara abantu bane. Baraguhitishamo none? Babiri ko wewe ari Ah, wewe uraba kuri liste iyo ushaka. Uhitemo iyo ushatse, baca muri ako karere urimo, baca amataxi ari ngaho yose. Baca babibona. Baca bayibona, wewe wemeje ni wacaza rero. Byumvikana ngo umushoferi atashoboye kumenya, atazi gukoresha internet neza ntiyokora. Kubera iraguha umwidondoro w'umushoferi wese n'imodoka ije gutora. Uba wayibonye. Akantu kantwengeje ngo hariho abamotari bari Burundi, usanga bavuye mu Burundi baje gukorera ngaha, bobo kubera atavyo bazi, imoto igenda aho iparikinga nyene kuri parikingi gusa, ku buryo ngo nabo bayihagarika mu nzira ku bino ntihagarara. Mugabo abamotari bakomoka mu Burundi ngo bagenda baravuga ngo "Sss, sss, uragenda." Mugihe ivyo navyo kumbure ngo bitamenyerewe cyane ino. Hajya arakuzanira imoto, imodoka, wowe nuhitamwo icyo ushatse. Bivanye n'icyo ushaka gutwara, nk'uwagira twe twashaka itagisi. Iryo shirahamwe bita Uber n'amamoto none rirafise? Biriko n'amamoto ariko. Ama nk'ubu nasanze ino amamoto électrique ni menshi. Uhamagaye iri électrique n'igi n'igitoro uri yaco kimwe? Ba umurongo hariho moto électrique n'ijya yindi y'igitoro isanzwe. Byose biba biri. Iwacu kimwe. Oya, électrique ibizimbutse. Twe ngira iwacu i Burundi zirahari nke nke zatangiye kuboneka. Mbe iri électrique ngira nizimvye ahubwo. Arateye ino zizimbutse, y'igitoro nizimvye. Okay. Kuba ari Bujumbura hapo vipi? Twe none iri terambere tuzorijamo ryari cyangwa tubigumize uko kweli? Hariyo système guverinoma yari yatuzaniye ijya yo kugura igitoro bakoresheje ibyo bita gitoro pass, ku buryo abashoferi bose baca batunga internet, ariko naho nyene ntibihagije. Amashirahamwe nagiye mbona, amashirahamwe agira ibya taxi bakoresheje izi système nyene ukayibukinga, mugabo kubera ko abarundi benshi bataramenyera ibintu biri digitalisé, ariho benshi zijya batazihamagara, baguma biyangwana igirenganye niyo bahamagara cagenda kuri parking. Ino rero bagenzi, nta parking ibaho, nta parking ibaho kabisa. Urazisanga. Oh, okay. Bagenzi, ahantu ndiko ndaca ku buryo nk'ubunye nk'iyi taxi ngira byo igora kumurengera ngo bompamagare iyindi, ariko hamwe hoba ikindi kibazo ngahagarara ngaha nyene. Kugira ngo nk'indi taxi norinda kubukinga kandi online, kubera ko nta taxi canke moto irengana uhamagara wapi, utayibukinze ntibikunda. Wumva ahantu bageze vraiment, mugabo urumva ko ahantu hari akabare ziba zihari, mugabo naho nyene ngira ububari buri VIP, so ububari bwo aribwo bwose. Numvise ino ngo umuntu nk'iyo agize isanganya hariho ngo ivyo batakurekurira nk'icango, ngo wagize isanganya, ngo nta sanganya yo kwica umuntu ibaho. None mugabo ari isanganya umuntu ntigera aje mw'ikosa yayitayemo naho? Gerageza kumukwiye bibaye naho, urumva nayo byabaye, nta kundi barabagonga bagapfa. Navugishije umurundi w'umushoferi twahuye ino adutwaye, akora muri ibi bya Uber nyene, niyo mbwiye ati ino ivyo uvuga ngo wagize isanganya, ngo yarangiye ugira yose, ngo mugabo ngo umuntu ntapfe, ngo gapfuye nta ziguro n'imwe uronka ya. Bageze ahantu turiko turaca, murabona hari ikindi kiraro kiri hejuru. Hariho n'andi mabarabara hajya hirya. Ewa, n'amabarabara meza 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 cyane. Baragerageje kubaka amabarabara. Eh? Baragerageje. Vraiment amabarabara yubatse neza cyane, urabona n'inkingi rero zikomeye zidashoboka, kandi ari muri quartier kandi. Izi tuvuyemo neza. Yewe gaye! Aya ni muri quartier zose n'amaquartier. Hanze urajya muri ville. Kubera haba haca imiduga myinshi, aho winjira muri quartier naho mugabanya umuvuduko. Ubwira ugabanya umuvuduko, ntuge unyaruka wagonga abantu. Okay. Bagenzi, aha rero murabona ni n'amabarabara meza cyane agenda abangikanye, rero ayaca hejuru hariya haca usanga nk'iri n'iryari hejuru, mbwe hera aho turareba riri hasi, ariko ikibazo ni muri quartier, ni kuri kwa Mungu. Hajya naho murabona hariho ikiraro nka ca kindi ca Bankobo muri ville. Aha ni hejuru hanze. Ebana, ubu rero natwe ebana tugiye guca ahandi kandi munsi, yewe kaye. Gusa ino uramutse uzimiye, wiyenze kw'ibarabara, byogora kugira usubire ahandi wari uri vraiment. Usanga muri ville. Urinda kugenda nk'ibirometero ngira birenga 10 kugira ngo uronke aho ukatira. Ubushije ibarabara n'ikibazo. Yewe gaye! Ah, twi Bujumbura aho uzimiriye uca ukatira aho nyene. Yewe, usanga bari abakoreye amabarabara aca hejuru no kuyasakara, barayasakara no kuri kwa Mungu. Bagenzi, usanga baranayasakaye hejuru. Ah, zigaroki. Iciza rero bagenzi, aba. Abashoferi bino ayana ni umengo ntibatera inkuru, ntibavuga. Niyo bavugisha kwishura mu ijambo rimwe, tayari akayihereje. Mtoto myaji. Sawa sawa. Mama, mabarabara we! Hey. Nk'ubu tube turasubiye guca hejuru, hari irindi riri ngaho munsi. Ubu rya rindi ryari munsi ngiri riraduze hejuru kabisa. Wakirugusanga wese. Ariko ajya amabara y'ama highway, ajya n'amanuze n'ama private. Iyi twinjiyemo ni highway. Oh. Urabona ko ata modoka yemerewe guhagarara. Oh. Ukeneye ko duhagarara. Hano modoka ishobora guhagarara? Oya. Kandi naho nyene ngira ucaho wihuta. Wihuta nyine, nta modoka yemerewe guhagarara. Okay. Bagenzi, aya ni ya mabarabara bita ama highway. Umva ngo kirazira no guhagarara, kirazira no kugenda gahoro. Ushaka kugenda gahoro ucuca muri ariya yo hirya. Aho haca ari uko wihuta cyane. Amabisi aho mato cyane. Bisi ahantu ishobora kubandanya ngaha. Irabandanya, mugabo idahagarika umuntu. Ah, kujya ku nzu zigiye zirahagarara zurusa abantu. Idahagarika umuntu umwe kumwe ibandanya. Okay. Ni hazuri kabisa. Maana hakuna jambo. Leo iko safi, njia iko safi. Ah, hii masaa Kristo hajaanza. Asubuhi barabara. Ni asubuhi peke yake. Hii asubuhi kwa na ile panda milio jioni. But from town hiyo hapa iko bado kuna kajamu kidogo. Jioni jioni. Jioni. Sasa inakuwa tu sawa. Okay. Ni moto nimba yemera umuvuduko nta kibazo irahaca. Okay. Burya nari nzi ko nk'ama highway menshi uca usanga ari ama private. Oya, n'amabisi aracaye gusa. Ntiyemerewe guhagarika umuntu. Okay. Bagenzi, aha rero asha nta vy'amafire, urikorokera zose ko n'ubundi ziko zirihuta. Kiretse ngira idafise vitesse ndende gusa. Ayo tugiye Ah? Hari barabara iri ngaha munsi ntagiye. Ari imbere ngo uraribona. Nico munsi. Hari imbere. Enga ngayo n'ayandi aca hejuru tugiye tuyashikire. Hasi iri mugabo. Ariyo ryo ni munsi kabisa, umengo ni mu kizimiri. Munsi y'iri turiko. Ari imbere ni hajya tumanukira. Okay. Hajya rero, hajya imbere aho yigira rero. Ni mu mwobo. Oh. Aha tugerera. Munsi kabisa. Barabona. Oh, tuge twinjire mu mwoba. Ebana, umudugu uraba ugira ube nk'ifuku. Turinjiye bagenzi, aha turi mu mwobo indani. Ariko aha hantu ngira hari umutekano, kuko ucumenga abagizi ba nabi bohakorera ndaki. Ah, nyine ngaha hari umutekano. Aha turavuye natwe muri ya highway. Ebana, kugira ngo umushoferi avuye muri ibi bihugu bindi bidafise amabarabara ameze gutya, kugira hamenyere ngira biragorana basi. Unataka. Ebana pe.